Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Baithalangso Municipal Board achokomar atum nithom strike dodet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat ta labangso kachesong aphuthak ardi enponpelang. Baithalangso Municipal Board along achokomar atum ajak dingklui pen non anta bainong longponpe. Lason ajoksi Baithalangso Municipal Board along keklem abangphu abangphi atum kachesong ajaimek kedengpon. Bonta labangso kachesong nithom chokdet aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat ardi ke-enpon avelang. Lasi jongsi laso adak angbong Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat alam avelang pulote non kevangji Jakhong achiklo niphai 1 pen niphai 4 an, ni phli an puthot strike dengponthu nangkokpo pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini anke nelitum ladak strike kangni nithom kechok-iklo. Pini ke arni abangke kepalo, 22 arni lo. Anpen ke nithom chokponlo. Sitame pini nithom chokdet sita non amat ke KAAC pen mate angsong pen thangta abirta nelitum aphan avedetlang. Amatsi nelitum abangke arni hot tangdetlo, laso arni ateng abangke nelitum ke chedolo, ladak chingnilo, lapen ke aru lason thakthak thang abirta akhobor thangta aveklang pulo tangte nelitum abang aru next second phase abang aphan setame nelitum non ason strike deng-ik nangkokpo bon. Abangke ini ke nelitum la executive meeting along chepapass pon abangke mo July 1 tarik, 1 tarik pensi pangchengpon thupo, 1 tarik, 2 tarik, 3 tarik, 4 tarik an nipli. Kopi aputhak lo strike dopon abang anta? Nelitum strike kedo aputhak abangke, ini ke la nelitum executive meeting pen kademand pon abangke sarita ahormu abang nelitum paklangpon-iklo. Isi kechengsi abangke la nelitum pending kesang-ik rui. Laso aphan abang lo, lapen puthot tunthu number hini abangke la nelitum dak Municipal Board employees, la nota Municipal Board, Karbi Anglong, West Karbi Anglong do-an ala Municipal Board atum aphan mane regularize nangpon-ik nangpo, oyat lo. Anke laso adunthu abangke nelitum aphanta la pension aphan sitame laso avarsai nangpipon-ik nangpo. Laiklo, lapen ke adunthu isi abangke nelitum aphanta mane achiklo jonvang asalary, laso ateng achiklo jonvang abainong laso atengsi nangpipon nangpo. Non bai ko-an months lo nanglitum aphan bai salary bai pending ke? Nelitum ladak Baithalangso abangke 25 months lo kesang-ik. Lapen anut kaprek kaprek atum along abangke mane ke nelitum pen nangbatjet atum ta do, mane abangke nelitum pen nangkom-ikjet ta do, sitame anuttin sitame mane ongpikpak angsi lo. Ante lapu-an nanglitum chiklo jon 25 kelongle ke akechokche komat aphansi nanglitum akoi pidamji? Nelitum ene lapu akechokche akoi pidamji abangke asap angsong pen atum abang nanglangponchet pulo asonte lapu-an akesung abangke phopedetji asonsi chechak. Amat asapso nangkadure latum nangpangkre ponve ajoine amatsi nelitum akesung abang phu-ik nangkok asonsi nangkeklong. State pen ma mate dak council pen tong nangtum aphan nangkelang pangvekrang lo? Ene abangke council pensi nelitum abangke chipudam-ik nangkok. Council asonsi nangkelangle mate nangkepipe lo labangso abainong ke. Lason ji ason lo nelitum abangke kachetheklong athe mane nelitum abangke direct ho pan pen abangke chenep damno dakpo apot. Ladak pensi nelitum abangke chenep-ik nangkokpo mati di. Lasi kachechar ateng lo pulo tangte dak council pensi akadure asonsi nelitum abangke chetheklong-iklo. Tangte nanglitum chiklo jon 25 lo kelongle, bainong kelongle ke, labangso angbong pen nanglitum kopi koson pensi kasuli bomlo? Nelitum abangke laso angbong ke kasuli kesung-ikpik anlo. Ahoi pen ke kachora choroi lason lo ke. Non an abangke arak to machiklo tong piklo bang preng na chehang atum ta pu malo mane do thai ave thak thai ave ason lo, non an abangke kangchir thu-ong thel mane kangchir ong epok kangkithi thu-et anlo. Lapuson anlo mane akesung emekri ta jang-ik rup ason lo, non an abangke mek ta chardun athai ave ason lo. Neli ahin pen puji alam ma lapu lo. Je pini an nithom plengdanglo. Lasi ahokpet abang la council atum ko-an ma nelitum aphan la bainong nangpiji, Aphan si nelitum ke chonghong kronglo. Athema dak keklem abangphu bangphi atum tame kevang helo pikpik pen ta do. Mane ke Hamren pen kevang ta do, Diphu pen ta do, Dongka pen do. So si mane la kedo kedam aphan ta nelitum ke kasiksak do-ikkoklo. Si council la leng athe ilitum MLA recent Doctor Tuliram Ronghang, alangli ke council ta CEM lo, si alangliphan un-an prapjin pen la nelitum dak kedo-an kormosari aphan la prapjin pen salary abang nangpi aphan si choningri do. Athema family burden ko-an ne nelitum osomar ta aphi pilongle, kabi hek atum puno tiffin sifin hem kecho aphan ta nelitum siksak ikpik anlo. Si prapjin pen sir aphan choningrilo, MLA sir aphan, ilitum la nine municipal board do-an aphan ke mane prapjin pen la salary nangpi, nangpapi aphan si choningrilo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.